Ya bu nasıl bir samimiyet ya? Bunlar nasıl arkadaş ben anlamıyorum ki. Anne. Arzu kızım, Anne ne oldu? Ağladın mı? Sen iyi misin? senin haberin yok tabii. Abin evden ayrıldı. Daha doğrusu baban onu evden kovdu. Neden? Ne olmuş yine? Sence kızım? Gonca meselesi değil mi anne? Baban da esmiş gürlemiş tutamamış kendini, ağzına geleni söylemiş. Tabii. Abimin de kimseye eyvallahı yok. Of anne ne yapacağız biz ya? Arzu, acaba sen abini mi arasan? Neredeymiş, kimle kalıyormuş öğrensen. O seni çok sever, sen ısrar edersen kıramaz seni. Belki inadından vazgeçip evine geri döner. Ya ararım. Ararım anneciğim tabii de. Bak ben gerçekten çok tutulmaya başladım o kıza. Çok haklısın kızım. Ama ne olur şimdi abini bir ara. Tamam. Tamam annem üzülme sen üzülme ben çözeceğim tamam mı? Tamam kuzum. Ya ne istiyorsun Belgin ya? Efendim Belgin. Canancığım, nasılsın şekerim? Çok iyiyim. Ne oldu hayırdır? Gece davetli olanlardan sonra üzgünsündür dedim. Kolay değil tabii, rezil oldun sonuçta. Belgin hadi ne söyleyeceksen söyle, işim gücüm var, daha akşam yemeğini hazırlattıracağım. İnşallah yemeğe beklediklerin gelir. Yani sen ne diyorsun Belgin? Ben anlamıyorum senin ne demeye çalıştığını. Yaldızlı boynuz, yaldızlı. Canancığım biliyorum şimdi her şey çok üst üste oluyor ama... Ne geveliyorsun ağzında ya Belgin, haydi. Biz Perihan'la alışverişe çıkmıştık da Halil Bey'i gördük. Ne olmuş? Yanında da sarışın bir kadın şu an Eğirdir'de. Herkesin de ortasında. Ay vallahi gerisini söyleyemeyeceğim. Cansu sana misafir odasını hazırladı. Yemeğini de oraya getirecek. Ben aç değilim, size afiyet olsun. Aferin kızım sana. Anlasın biraz iç güveysi olduğunu. Yüz verdikçe tepemize çıktı. Halil. Halil. Gonca ile Toprak şimdi nerede biliyor musun? Ben nereden bileyim, baba neredeler? Ardışlı köyünde, Mehmet'in halasında. Havva'nın yanında. Baba, sen ne diyorsun ya? Havva şimdi onlara ne diyecek biliyor musun? Havva şimdi onlara ne diyecek biliyor musun Halil? Mehmet'i Halil öldürdü diyecek. Mehmet'i Halil öldürdü diyecek. Mehmet'i Halil öldürdü diyecek.